Já, það komið að því. Herbalife 10 ára á þessu ári. En hver hefði trúað því að þegar nokkrir aðilar byrjuðu á síðustu öld að höndla með Herbalife að það ætti að hafa svona mikil áhrif á íslenskt samfélag eins og raun ber vitni. Hvort sem við tölum auka tekjur eða heilsu eða kíló árangur skiptir ekki máli. Herbalife hefur sett mark sitt á íslenskt þjóðfélag. En hvað ætlum við svo að gera á þessu ágæta afmælisári okkar? Jú, afmælisárið eða afmælisveislan okkar hefst í raun og veru 20. júní næstkomandi hér á Grand Hotel klukkan 10 með STS-skóla. Þetta verður svona afmælis STS-skóli, þetta verður skóli sem eftir verður tekin og fólk mun muna eftir. En það ekki bara það verður að hafa afmælisskóla eða afmælis STS-skóla, heldur er gulddinnerinn í kvöldin. Gulddinner er dinner sem Herbalife býður í einu svona ári þeim aðilum sem eru með ákveðna veltu per mánuð yfir heilt á. Og hvað ætlum við að gera í þessu gulddinner? Jú, þetta 10 ára afmæli okkar Herbalife dreifingaraðila þar við viljum að sjálfsögðu gera þess vel og hægt er. Þetta árið ætlum við að vera í veisluturninum. Við byrjum á 19. hæði með Manhattan fordring. Manhattan gefur ykkur forsmekkin á New York karveri, New York hlaðborg, heilsteikt nautakjöt, kalkúnar, New York ostaköku. Við verðum eins og við séum komin bara á miðja Manhattan. Start spreading the news. You're leaving today. Tell him, Frank. I want to be a part of it. New York, New York. Þetta verður í raun og veru ævintýri líkast, en þetta er bara byrjunin því að rúsínan í pilsuendanum er að sjálfsögðu afmælisveislan sjálf sem hefst á mínútur í níu upp á 20. hæðinni í veisluturninu. Ævintýralegt útsýni í júnímánuði yfir raun og veru heiminn af 20. hæðinni. Við byrjum með kokteil og kanapís. Þegar líður á kvöldið einhvern tímann 22:30 opnum við fyrir barinn, hljómsveitin fer á svið og við höldum Herbalife ball eins og það gerist best. Í einhver ár, þið vitið að það ekki hægt að komast á kraftmeir og öflugri böll, þetta akkúrat þau sem Herbalife heldur. En þessi stóri dagur og þá sérstaklega afmælispartíið í endan sem byrja klukkan 9 er sennilega eitt besta tækifæri sem við fáum á þessu ári til þess að sýna nýju fólki og vinum okkar, ættingjum, kunningjum hvað Herbalife stendur fyrir. Vegna þess að þannig eru 20 eða 100 einstaklinga að segja sögur af árangrað viðskiptunum, vörunni og fram og tilbaka. Þetta er tækifæri sem við skulum ekki láta fram hjá okkur fara því að það kemur ekki nema á 10 ára fresti. Svona í lokin vil ég bara segja þetta. Við María erum stolt að því að fá að halda utanum og vera í raun og ábyrgð á þessu 10 ára afmæli og ég get sagt ykkur það. Þið farið öll brosandi í rúmið þetta kvöldið. Annars bara kær kveðja og okkur lakka til að hitta ykkur öll 20. júní klukkan 10 á Grand Hotel. Næstuð!